Bonjour à tous, aujourd'hui j'ai un problème sur une poussette bébé confort. C'est la roue, cette roue là, donc c'est la roue gauche, elle couine. Donc j'essaye de trouver le problème, parce que les autres roues elles couinent pas, il n'y a que celle-là qui couine. Donc j'ai regardé par là, et en fait pour démonter la roue, il y a des petits clips ici. Je sais pas si on voit bien. Voilà, ici il y a un clips qu'on va pousser pour faire sortir le carter. Vous voyez, donc on pousse avec le doigt derrière, et là on arrive à défaire le carter pour arriver à l'axe. Voilà, donc là j'ai fait sauter le carter avec ces fameux petits clips en appuyant dessus. Voilà, c'est ces clips là. Donc on doit pousser pour le faire sortir. Donc voilà, alors donc ça vient d'ici. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais, là c'est du Torx, donc je vais prendre un tournevis Torx, je vais démonter la roue et je vais regarder comment c'est. Donc là j'ai pris un tournevis Torx, j'ai dévissé la roue quasiment la moitié, enfin l'axe. Là je vais bien le graisser et puis je vais revisser et puis je vais voir ce que ça donne dans un premier temps avant de tout démonter. Donc j'ai graissé l'axe, je l'ai essayé avant de remonter le carter et ça ne couine plus. Donc là je vais remonter le carter. Donc j'avais revissé la roue, donc j'ai graissé, j'ai essayé. Donc là je vais remonter le carter. Donc le carter c'est exactement la même chose. Il faut la remettre dans les 3 points. Vous voyez. Là on vient comme ça. On clipse. Et voilà. Et c'est reparti comme neuf. Donc voilà, si vous avez le même problème, graissez juste l'axe derrière, dévissez un peu, graissez l'axe, remontez votre roue. Et voilà, j'espère que ma vidéo vous aura aidé. Et abonnez-vous, à plus tard dans une prochaine vidéo.